Televidentenan un felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un placer inmenso pa nos comparti atrobe un programa mas. Un anochi mas di informacion y di cosnan interesante cu kisas nos tur ke tende un tiki mas di e cosnan positivo cu tambe ta pasa den nos pais. Hunto cu nos awe Minister di Desaroyo Economico y Turismo, Minister Ruisandro Cijntje. Minister Cijntje den e ultimo temponan a presenta diferente proyectonan, laga nos bisa conclui, bishitanan di trabou afo, algun cos cu ta canando y cu ta interesante pa nos sa di e resultado, entre otro e cosnan cu tambe ta tumando lugar na Corsou, algun di e proyectonan cu nos a tende cu a start pa nos follow up con ta bayendo y muy especialmente na januari por ehempel minister a presenta un lista di e resultado di e biahenan, pero for januari te cu n'e momentonan aki tin hopi cos cu a sucede cu ta importante pa nos conoce. Señor Minister, bonochi, danki pa tene nos invitacion. Placer. Bonochi, danki pa e invitacion. Nos ta atrobe un bia mas pa informa e comunidad di Corsou. Con ta bayendo cu cu gobernacion? Tur cos ta bayendo bon? Coalicion ta bon? Partidonan ta na pas? Bon, mi ta kere semper bai caminda bo tin mas cu hende ta labora, bo tin diferencia di opinion, pero importante ta cu bo mantene profesionalismo, anto papia riba e issue, anto e ora ya nos ta, pasobra nunca no ta personal, e ta e issue cu bo ta address, anto e ora bo ta sali tok for di dje, anto ya, coalicion ta den pas, ma nos ta nos ta kibrando cabes hunto, pasobra nos tin cu para ketu si cu No ta un kos ku nos bin haña a la bonheur. Des manera ta bisa ta un kos ku tin hopi aña di retraso den desaroyo di nos pais. Un pais ku pa binti aña no a konosé un kresementu ekonómiko, terwijl ku den bo área di Karibe ta tin kresementu ekonómiko ku 2%, mundu ta kresiendo ku 3%, pero Kòrsou a konosé último 20 añanan aki un un inkremping di 1% konsistentemente. E mester ta e mester bisa nos algu, anto loke ku covid a hasi ta mustra nos e realidat mas aselerá. Dus, i awor aki nos ta mira tòg wèl, aparte di tur e kosnan ku nos ta enfrentando, tur e challengenan, anto enemigu i amigunan ta rekonosé ku ekonomia a pick up, e ta rekuperando, e ta rekuperando den área turístiko, pero nos lo ke mir'é rekuperá tambe den otro sektornan, pasobra Nos tin un ekonomia tòg wèl basta diversifiká. Nos ta pone hopi aksento riba turismo, pero no ta turismo so. Nos tin vários otro sektornan tambe ku ta produsí, pero ku no ta asina grandi. Anto e intenshon ta pa nos krese esakinan muchu mas tantu den mi maneho. Anto ta p'esei e aña aki nos enfoke ta riba nos National Export Strategy Plan, ku ta esei ta bai ta e e e kabai karga awor aki pa nos ban kuminsá impulsá esei, pero tambe nos ondernemernan, nos empresario chikitunan ta kaminda nos ta pone aksento pasobra nos ke mira mas tantu hende ta empresario. Empresario chikitu ta wes e lomba di nos ekonomia, dus einan tambe nos enfoke ta bai ta i tambe e asuntu di pèrmit. E permit e famoso red tape Sí, sí, red pa tape. red carpet. Dus esei tambe ta goza awor aki di nos um, nos prioridatnan pa di tal forma nos por drive saka e pais aki anto sin kita e parti di konektividat. Ja. E, minister, e, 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 e asunto di, di, di pone tu kos en un bentana. E ta, e ta lograbel? E ta algo ku, ku. Bo sa, bo tin, bo tin hopi bottleneck, pasobra e bentana ora e bai den back office e tin ku bai na e departamentonan Mucho kada un diversifiká, konse, si, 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 konserní. si, si. Dus nos tin ku awor aki e pensamentu ta out of the box. Ban Ya. simplifiká kos. Tin asta mi pensamentu tin tin di e vergunning nos tin ku wak mes ku nos no ke kita nan. Ja. Dus bisa ku un vestigingvergunning por ehempel nos mester keda kuné òf nos mester eliminé. Ja. Anto e ora e Kamer van Koophandel ta mesun kos tòg? Anto e ora nos tin ku hasi aksesibilidat einana. Dus nos tin ku kuminsá pensa pa simplifiká kos den e pais aki pa di tal forma ku nos por por. pone e prosesonan kana muchu mas lie. Ora por ta un hende den pensa su kabesa ta bon, meskos ku dia mi a bisa ku nos tin kuminsá ku turismo den un periodo di Covid tur hende di su kabesa ta bon, pero nos a mira danki Dios nos sabi pasobra nos por a haña tur e ingresonan, nos a kana dilanti, entonces esei tabata ta un dje stapnan hopi importante. Mesun kos tambe ku mi ta bisa Kiko nos tin ku hasi pa nos hasi e proseso di pèrmit muchu mas lihe? Hopi bia nos ta kompará nos mes ku paisnan grandi, pero nan tin tur fasilidatnan ku nos no tin. Anto, ora bo ta un pais chikitu, bo ke simplifiká e kos muchu mas. Anto, kontrali na nos aki ta e burokrasia ta asina grandi ku e ta stroba un desaroyo. Anto, un hende ku ke bin invertí den un pais chikitu, un merkado hopi tait, E kos mester kana p'e por invertí si. Anto mi ta haña ku hopi kos den pasado di un forma òf otro a sosodé sin e pèrmit nesesario. Manera awor aki. Òf hopi empresario a bai, nan no nan no a sigui, nan a kansa. Sí, pero bo ta haña bo awor aki un hende ta kumpra un edifisio ku ta up and running, un resort ku tin pasa tempu será banda di piskadera nai. Awor aki ke ke bai hinka su pèrmit nan di bis'é bo mester bo bou tekenen. Dice, no, e edificio di bou tekenen. Dice, pero kon e por a operá? El a operá tur tempu, sí, den nos pais. Anto bo ta haña ku e struikelbloknan i kada bes ku nan ta bisa, no, pero pa bo haña e pèrmit, anto e invershonista dja foi si ke su pèrmit, e ke operá su kos legal, bo ta haña ku bo tin ku drenta den sistema pasobra bo no por bypass e leynan tampoco. Sí. Pero ora bo ta puntra bo mes con e pais tabata funciona, unda e controlnan tabata ta. Anto un di nos problemanan grandi den pais aki ta control. Sí, sí. Awor cu minister, e minister ta menciona esey, mi ta sinti cu, cu mirando kisas no den e, den e, den e tereno di minister, pero nos tur ta hende. I lamentablemente tin situashonnan ku tin bia e mesun globalisashon, e retnan sosial ta hasi hende sabí. Anto ki ta pasa? No ta kosnan ku nos no konosé, kosnan ku nos konosé for añanan largu, pero e tipo di bottlenecknan ei ku kisas ta bira asina tantu problema pa un invershonista òf un hende ku ke awor tin hopi intermediashon ultimamente na Kòrsou, hende ku ta yuda hasi kiko, hende ku ta yuda hasi esaya i esei ta habri porta pa korupshon. Anto gobièrnu tin algun mekanismo pa futuro, pasobra ora ku minister a bisa e parti turismo a kana dilanti, mi ta kòrda ku hopi aña pasá No ta tin, e ta ta nos costumber, no ta tin tanto problema. Anto pa drenta Corsou bo ta ta drenta casi ni listra nan ta ta li, ni cachon ta tin. Awo, mi ta pa hopi aña pasa. Awo ki ta pasa? El a habri porta, a bin despues e problema cu e nigerianonan, Corsou a bira un punto vulnerabel tra pa traficacion di droga, ata nos a bin haña nos meimei di e horcan paso E trafikashon di droga bira un kos mas difísil pa kombatí pasobra nos no a tuma medidanan hopi trempan pasobra ta ta nesesario. Sí. O tin korupshon na Kòrsou pasobra nos konosé masha hopi hende ku ta yama nos i tin kosnan, kasonan ku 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 nos no tin prueba pero ku nos sa ku e kos di pasamentu di papel, guantamentu di papel, tur esei a bira un realidat pasobra nos ta hende. Tin algun mekanismo pa bringa esei, minister? Sí, e mekanismo ta Hasi kos muchu ménos burokratico, mas fácil, mas lean. Anto ora bo hasi esei, outomátikamente e proseso mester un hende. Mester di un intermediador. Juisto. Pasobra hopi bia hende dor di desesperashon e ta bai ser ku hende, pero e proseso ta kanando gewoon. Anto e ora ei dor di e burokrasia e papel ta wòrdu wantá, anto e ora si bo kere, pero ta un proseso limpio mester ta. Anto eseinan ta lokualnan ku nos ke ban impulsá dor di digitalisá, pero dor di hasi e proseso hopi mas lean, muchu mas sensiyo, bo ta mira e ora ei, epa, e un tin mester di esakinan. Pasobra hopi bia e partinan ei ta krea e partinan di un intermediario, anto e kos ta bira korupshon, nan mi kos pa bo saka mi papel, pero e prosesonan ei nos tin ku ban pone muchu mas atenshon riba dje. Anto tin hasta tin bia nos tin ku kambia e forma ku ta wòrdu hasi, pasobra no pasobra el a wòrdu hasi trinta aña e ta nifiká el a wòrdu hasi bon, pasobra si e tabata wòrdu hasi bon nos no por tin un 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 asina tantu retraso den den permitnan pasobra e kosnan no ta kanda limpio. Enton loke mi a bisa hopi importante ta kòntròl. Hopi bia dor ku falta di kontrol, falta di kita burokrasia, nos ta bin buska otro solushon ku ta hasi kos aun mas burokrátiko. Entonces tur e prosesonan ei mi mi ta bezig wou ta revisá nan di tal forma ku nos por hasi negoshi na Kòrsou muchu mas. Fásil. Bo tin ku simplifik'é pa hendenan por bini, pa nan por por invertí tambe fásil den bo pais, pero kòntròl ta importante pa bo mantené regla, mantené kosnan na òrdu, pasobra ora kosnan ta kana na òrdu tur hende ta kumpli kuné manera mester ta, bo ta mira kon e e e e enjoyment mes ta krese, tur hende ta kontentu, tur hende ta feliz, pasobra Tur kos ta na regla. Ta ora e kompetensia ta unfair, pasobra ami tin ku kumpli ku regla, abo no ta kumpli ku regla, bo ta mira ku e kos ta bira hopi, bo sa, e bringamentu ta bira mas grandi pasobra e ora ei e ta unfair. E ta unfair pa esun ku si ta kumpli anto tegenover banda di dje tur hende ku no ta kumpli ku nada. Dus anto E ta trese mas konsekuensia kuné tambe pasobra si bo tin algu ku bo no ta kumpli kuné, higiene etsetera, si e kòntròl no ta ei, bo ta hasi hende malu, dus e ta un kadena èfèkt. Dus mi ta kere ku mirando e desaroyonan awor aki hopi challenge, tur kos ta bai pega mi ta bisa den e garganta dje bòter, anto nos tin ku promove di handle e situashon pasobra bo no por para yora tampoko, bo tin ku handle e situashon pa bo por mira e desaroyo. Anto e ta kresiendo. E ta kresiendo, awor aki nos ta implementá, nos a kuminsá ku henter e proseso di wellness tourism tambe, ku nos ta mirando hopi atenshon, tin hopi interes. E ta un tereno hopi amplio, minister. Kiko, kiko nos a bai promové eigenlijk? Wak, bo tin diferente kos. Bo tin awor aki henter e parti kaminda nos tin un Hendenan ta bini pa e parti di trankilidat, e parti di meditashon, e parti di e e e wak solo baha, e naturalesa, e zonido di para, ke esei ta uno. Pero bo tin tambe den parti di wellness kaminda e turista ku ke bini, nan ta un famia di sinku, seis, pero tin por voorbeeld un un miembro di famia ku tin ku spula nira. Anto si bo tin e fasilidat ei garantisá ku e tin su stul etsetera, e ta willing pa bini ku tur sorto famianan ku no ta malu, ku ta bon, pero nan ta bia den famia pero nan ke bai un bestemming kaminda e e e miembro di famia ta haña su Tin garantia ku su tratamentu no ta keda. Juisto. Anto e ora e ta tuma e riesgo di bini, e ta hasi tur kos meko pero Atardi of anochi e tin su stul kaminda e ta bai garantisá haña su servisio, e ta paga p'e, e ta bai, e ta sigui disfrutá dje pais, bai anto e ta bai trankil pasobra e no tin doló di kabes. Dus esei tambe tin kosnan ku bo por hasi, no ta solamente di bai buska operashon etsetera, pero tin E turista tambe ku si e tin e tratamentu, e por haña e nana, e por haña e control, e por haña e angua, e por haña e medicamento ke tin, e ta bini pasobra ta ta den un famia nan ta biaha. Pero e ora e sa ku e e tratamentu ei e por haña garantisa. Nos tin diferente manera Hòfi Mango tambe tin inter e parti di wellness. Ultimo nos ta tin for di ITC, International Trade Center, ku ta yuda nos ku e National Export Strategy kaminda duna un seminario over di wellness tourism kon kuantu oportunidat un isla manera Kòrsou aki tin. Anto e tabata bon bishitá, dus tin hopi interes na Kòrsou, hopi estranhero ke bin establesé wellness na Kòrsou tambe pasobra Kòrsou tin algun par di kos hopi unik e beachnan e zonidonan di sierto playanan e bahada di solo sierto kamindanan na banda bou henter e komo bisa e landscape ku bo tin berde virgen Ei tur eseinan, e hendenan ku ta biba den siudatnan grandi, depresivo, etsetera, nan ora nan yega nan ta rosea. Anto tur esei ta yuda den e terapia ku nan ta bin buska. Esei tambe ta inkluí den e proseso di agilisá tur loke ta permisologia ku tur kos, paralelamente ku e promoshon? Tur esakinan ta forma parti di. Bo tin wak den e scoop mas grandi. Anto hopi kos ku nos ta mira manera ai ku i kens. Hende ta willing pa paga hopi sèn p'e pasobra nan no ta biba e eksperensia aki. Anto ainda nos no ta kabi komprondé e kos ku nos ta sali mira e mondi, e palunan pa nos signifikashon, e sol di nos mesa abi laman te nos ta tira shushi den dje hopi tempu. Pa nos e ta un kos ku bo ta lanta mira tur dia, ke si pa Pero e hendenan ku ta biba den un pais grandi kaminda siudatnan ku laman ta hopi leu, nan ta keda años sin mira un laman. Anto ora nan por sali mira e tur dia, pa nan e koi ta inkreibel. Sí, sí. Pero e kontakto ku eksterior kisas ta duna nos. Hopi lus ta sende, pasobra e kos ei ta, tin lugarnan na, por ehèmpel na Colombia mi a yega bishita uno, tin un ku Venezuela, na Venezuela ku mi bai, pero nan si a bin akinan, ku ta lugarnan speshal pa e hendenan bai, no solamente pa e lugá, pero tambe pa e e servisio ku nan ta haña den di di manera minister a bisa meditashon ku ku hopi tin hende no ke no ta kere den e kos ei, pero e ta un realidat rònt mundu. Sí, e ta un realidat, e trankilidat, tin Tin hopi kos ku ta bini, mi no ta versá den materia, pero ora bo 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 bishitá, bo ta tende kuantu kos kana bai, wak e paisahe so sintu ratu, eseinan tur ta parti di henter un terapia, anto foral e kanamentu den e parti di naturalesa, ke sonido, e bientu, tur lokualnan ku nos tin. Pues mi ta bisa e parti ei awor aki E ta kanando hopi bon, turismo ta kanando zuiver, ta kanando zetá. Hopi di e biahenan ku nos a bai e aña aki, mi ta spera den aprel aki mi ta haña green light pa mi anunsiá algun di e biahenan. Ainda nos no por, nos no por papia. No, nos, nos ta seka si den aprel aki ta okay. Bisa. Si, okay. Tur dia mi ta puntra ki dia nos por hasi anunsionan. Nos hasi anunsio di uno na Juni ta bai bula azul, ta bini directamente for Brazil. Mi tin algo cu nos ke bini cune pa bula e ruta di Corsou Miami. Dus esey ta bai trece un competencia ba prijs di American Airlines cu ta asina alto. Mi tin otro rutanan tambe direct fin otro estadonan di Merca tambe direct pa Corsou. Dus nos ta creciendo enormemente den mercado Mericano. Cual e pueblo a pidi p'e hopi tempu, dus bo ta mira ke turista ku ke paga mas, pero e ta un turista mas exigente tambe, e ke mion servisio, e ke mion kalidat di produkto, dus nos ta drentando hopi fuerte den e merkado merikano tambe, kual ta bon. E parti di turismo di sine, esei tambe ta kresiendo, nos nos ta avansando hopi bon riba esakinan, pero tambe su maritimo Boyawa, Blue Bio Economy tambe ta un desaroyo ku ta bin. Anto un merkado ku nos no ta para ketu na dje ku ta kresiendo awor ta e parti di festival. Festival tambe ta bai bira grandi, mi a sinta ultimo ku un un grupo, un organisashon mener ku ta organisá fiestanan grandi, kasi un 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 kliente ta paga 5000 dòler pa e bini Kòrsou pa un un tres anochi di party ku nan ke bai organisá na Kòrsou, pero e biaha nan ke organisá tin hasta 10,000 dòler, diferente pakete tin ku nan ta bai diving den supmarinonan ku tin, nan ta bai un eksperensia di diving, pero tambe kombiná ku fiesta, pero tambe ku un seminario kaminda Fabian Cousteau ta bini tambe ta komo un di e spreakernan ku ta bai pone Leven Lab ku e desaroyo tambe ta kanando asina fuerte. Dus bo ta mira ku tin hopi potenshal i desaroyo ku ta tumando lugá. Hopi dje kosnan nos no ta mira nan tangible, no ta produkshon. Ese ta e kos ku hopi biaha e komunidat ta bisa ki dia pasobra nan no ta mira algo tangible manera minister a bisa. Hopi biaha Ta locual cu nos a biba semper, nos nos ta tin Amstel Brouwerij, nos ta tin Continental Mill, nos ta tin hopi fabrica akinan, pero nos tin cu cambia mindset ban den servicio, pasobra nos Ei dor si cu nos un nos poco leu fo'i cas. si, dor cu nos ta para ketu, nos no ta, nos no por bai competi mas cu e islanan rondó di nos cu a sigui desaroya, nan a crece bai. Nan, nan, nan ta hopi mas de, e ora nos tin ku bai la bisa servisio finansiero, servisio di IT, servisio di edukashon, kosnan ku nos ta fuerte den dje nos tin ku bai traha. Awor aki nos ta kedando kla ku un call center tambe ku den dje biahenan nos a lèg e kontaktnan, e ta kanando, e proseso ta kanando, e mener tin ku bin den e siman ke ta kedando kla ku e pèrmit ta nesesario kaminda nos ta bin haña otro tipo di trabou. Dus na Kòrsou nan ke establesé un kon un call center ku ta duna servisio na klientenan di Hulanda pero na otro parti di mundu pero na Kòrsou aki. E ta pasobra nos por papia hulandes anto e e e e e bedrijf mes ta merikano pero nan tin hopi kliente. Dus nos ta ban hunga e ròl ei anto nos time zone tambe no por duna servisio eigenlijk na henter mundu. Dus tur e desaroyonan aki ku ta lòs for di Turismo, e si nan ta bai bira e e laat bisa e speerpunt, e prioridatnan pa nos desaroyá eigenlijk e merkado interno. Anto sin sin kita ainda e parti ku nos ta trahando asina fuerte, pasobra sin dje bo no por mira e desaroyo real ku ta e fondo di garantia. Entonces esei nos ta den. konekshon fuerte ku Hulanda pa nos por yega na e fondonan ei, pasobra e fondonan ei ta bai lòs e desaroyo na awaki. Nos a mira ku nos a keda kla ku renobashon di marshe, dus e ta bai tuma lugá, e ta e ta done. Nos ta mirando infrastruktura kon Aqualectra ta kambiando peri lusnan riba kaya, e ta invershonnan lokal ku ta drecha pa infrastruktura ku ta duna mas bida, ta trese mas e gevoel di safety pasobra tin mas claridad, e lednan mas brillo. Nos tin e e e proyectonan na beach Marie Pampoen ta kedando un joya awor aki. Dus asina mi por mi por indica tambe cu nos ta ban purba modo di informa mucho mas, pero un dje proyectonan cu nos ta ban traha awor aki hunto cu Corpodeco, cu KVK, cu Meño ta riba e empresario chikito. E hòmber chikitu ku tin un talento den su man, kon e por yega pa hasi su startup? Awor, kos simpel no. Si bo ta bende koko mes no, si bo ta hasiel e bon, si bo tin bo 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 infrastruktura chikitu, simpel, bon, anto bo por bende shen koko tur dia. Hasi konteo. Sí, sí. Atrobe, e e e difikultat ta ku nos a konservá muchu mentalidat antiguo di tur kos mester te hasta pa bo Hasi un cosa en Punda, e burocracia, no cu te mester bira un free for all, no. Pero e, e burocracia mester, mester kita, paso esey ta stroba hopi hende y, y mescos pa crea empresanan chikito, cu tu cosa, tu cosa un traba ta un problema. Minister, poco tempo pasá mi ta acorda cu mi a topa minister den Punda, uh, recibiendo un delegacion di CTO. Sí. Ki, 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 kiko nos por a saka di un reunion di e magnitud ei? Tantu hende ku a bini, kiko tabata e intenshon? Bon, uno, e impakto pa bo pais ta grandi pasobra ta tin prensa tambe di marketplace ku ta skibi CTO, sorry, hopi. CTO ta Caribbean Tourism Organization, pa hendenan ku kisas no Sí, sa kiko ta sí, e CTO. organisashon mas grandi di e islanan den Karibe aki. Esei ta uno. Bo ta pone tambe Bo ta pone Kòrsou tambe riba e mapa internashonal. Dus ora bo pitch, bo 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 pone host eigenlijk henter un un evento asini, e ta bai ke publisidat tambe den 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 eksterior. Dus esei ta un di e e benefisionan ku bo tin, pero tambe bo ta Bo bo por bende bo mes tambe mas mihó. Bo ta bo ta bo ta mustra e kalidat anto ora bo por bende servisio. Manera lokual ku nos a mustra na Marie Pampun e desaroyo ei ho e islanan keda manera imposibel. Pasobra hopi bia tambe nan por maginá nan ku Kòrsou ta desaroyando den e forma ke ta bin ta desaroyando, e agresividat ku nos ta desaroyando kuné tantu e área di Marie Pampun pero tambe esaki to. Anto e ora bo ta haña Ey, kon bo sa por yuda nos kuné? Bo ta bende un servisio. Ke asi nos no ta mira den produkto, pero e divisa ta bini. Pasobra ta esei ta importante, ku bo ta haña sèn fresku ta bini pasobra bo ta bende, nan ta paga bo pa loke bo ta bende. Meskos nos forma di analisá data. Awor aki tur e paisnan kere e lokual nan ku kon nos ta analisá data di unda nos turista ta bin, ken nan ta, di kua gremio, kon e sponsor nan ta. Dus bo ta mira tambe awor aki, ora nos tene un aktividat manera e promoshon na Argentina, e Wiggy Bali, kon e pik, kon e pik a bai riba nos website, nos ta sa kuantu hende ta subi, bishita, wak, hasi informashon. Anto e ora bo sa unda bo ta bai target tambe pa bo hasi promoshon pasobra bo ta sa di kua área nan ta bini. Pues tur esakinan bo ta bende. Durante di henter e konferenshanan ku bo ta hosta i ora bo bai tambe, te si bo ta bai hasi anto mustra e potenshal eigenlik pa hende por bin invertí. Pasobra na final di dia te si bo ta hasi. Bo ta mustra e fasilidat pa hende por bin invertí anto e ora bo tin ku sòrg tambe pa ora nan bini e servisio ta mas supel. Dus pa nan no tin ku bringa asina hopi pa keda kla ku nan permit. Ya, ya, ya. A mi keda kasi un siman di, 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 di kombersashon den nos programa ku diferente invitado tokante di e resultado di e wega na Argentina. Anto mi ta bisa nos no por wak e, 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 e seru, e montaña no ta laga nos wak e infinito ku tin ei dilanti pa loke ta trata e promoshon. Es, einan si nos usa e palabra, e, e, e frase valor agregá, pasobra e valor real di bai hunga bala, kesenan, nos ta kere hopi hende tabata sa kiko resultado lo bai ta. Pero e ot, e valor agregá ku tabata e promoshon, hopi hende no a mira. Boso Ya minister ta bisa nos ku bosan a sinti kaba un algo ku por a midi e impakto. Hopi grandi impakto ta. Bo ta mir'é kaba agensia biahenan ta reakshonando kaba, hendenan ku ke bini. Asta un parti deportivo mi ta bisa ami a gosa Kon nos hunga bala balente, nos no hunga Ami bala tambe. kore tras di dek Messi, ta p'esei Sí, Messi sí, lo sí, hunga sí. 90 minuut. Sí, sí, sí. Tambe Si no pasobra e el promé haña tempo el a nan el a nan bula afó. pasobra si nan lo a bai pone dos hende kore su tras Sí, trobé sí, di sí, sí, move, sí. nos hunga bala balente, nos hunga un 5 minuut tremendo, e di Sí. dos tempo kasi mei ora Sí. tremendo. Dus mi ta bisa, tabata un eksperensia Ku mas Ami ku tambe ta kuta, di wah, pensamentu. ta un isa chikitu, Sí, bo ta un sí, sí, anu sí, ku un sí. kampion di mundu. Ke si bo Sí. ta di ochenta i piko riba e lista, bo ta un anu ku number un di mundu. Sí, sí, Dus sí, laga sí, nos sí, ta sí, sí. pone ku nan den konteksto. Pero banda di esei, e promoshon, e, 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 anto esei ta loke ku nos ta bende mas. E e forma di nos ser, e forma ku nos hendenan ta, e forma di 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 manera hasta riba e wega ta gentle, ta hunga e bala, ta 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 hunga komo bo sa komo komo profeshonal ta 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 krese nos imagen tambe. Anto esei tambe ta yuda bende nos enormemente ora bo wak tur e enkuestanan, enketanan ku tur hendenan ta yena un di e E kindness di nos hendenan esei ta lokual ta sobresalí riba tur e otro kosnan ku ta ku ta bini. Nos tin kosnan pa drecha, nos infrastruktura, nos transporte, etsetera ta kosnan ku nos tin ku ban drecha mas traha riba e produkto ku nos ta traha. Ta p'esei mes mi ta papia hopi ku hende ban drecha nos playanan, ban drecha e pa nos hendenan pero bo ta krea aktividat tambe pa esun ku ta bini. Ban drecha den Dunki, ban drecha na Rooi Rincon. Dus, kada bes ku mi ta trese esakinan pa nos por komprondé ta dikon bo tin ku develop, si no nos ta laga hende bini bin haña un mal eksperensia. P'esei mi ta bisa nos komo yunan di tera mester kuida nos lugá, stòp di tira shushi afó, pasobra kada un kùp ku bo tira tin un impakto riba esun ku ta bishitá. Dus, tin hopi kos ku nos mes por yuda hasi pa tene nos nos pais limpi, tene nos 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 bista i e bishitante ku ta bini. Dus, ya, bo no por te hasié 100%, pero tur esakinan ta yuda. Pues, lokual ku México a nifiká Argentina a nifiká tabata algu impagabel. Great. Tabata hopi grandi i nos ta mirand'e. Dus, e ta e ta e ta tòp kaba. Anto ainda nos tin mas plan pa ku deporte, pa ku promoshon. So, Esei mi a repará, tin ma diferente, no solamente externo, pero toda hasta internamente un fushon di sierto promoshonnan ku huntu ku Ministerio di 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 Deporte, di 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 Sí, Ministerio. bo mi a bisa fin un prinsipio ku mi ta kere ku bo tin ku usa bo mes hendenan pa bo promoshoná bo pais. Anto deporte ta un di eseinan ku mi ta wòrdu, mi ta usa hopi, foral ora e timnan ta bai partisipá, pero nos ta sostené tambe ekiponan di beisbòl, di futbòl, di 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 karate, di dam, whatever, ku e promoshon i tambe nos beyesanan tambe nos ta sostené den esakinan pasobra nan ta hiba e nòmber di Kòrsou afó. Anto nos ta hasiendo esaki hopi. Anto E hopi critica riba e asunto di Ajax, pero tambe ta un cos cu hende no ta comprende. Ajax ta un dje ekiponan na Europa cu ta bende mas t-shirt. Casi riba e t-shirt e cada un hende cu paga 30, 40 dollar pa cumpra un t-shirt di Ajax ta cumpra nomber di Corsou y e ta cana cune tur caminda. Dus ora nan por ta kese ta nan bay search, dus asina bo ta mira cada bes tambe con e impacto Ei ta, pasobra kada bes ku Ajax tin algu bo ta mira tambe kon ta subi website di Kòrsou, pasobra nan ta mira e skibí. Anto esei ta e influensia, pero ta un otro fórmula di hasi promoshon, pasobra nos por pega un billboard tambe ku ta kosta bo mesun sèn ku bo ta paga ongeveer den rinchi ei, anto bo no ta trèk hende, pero akinan e hende tin un band dirèkt, e ta subi wak, etcetera. Anto esei tur tin aktividatnan tambe manera ora ki nos ke bini ku e Ajax Legend, dus e e profeshonalnan huntu ku manera Romario di Brazil ku algun profeshonal di Colombia tambe pa organisá algu asina na Kòrsou. Dus ainda hendenan ki ta ta legendarionan ta bisa nan ta yama e nòmbernan legend ku nan ta bon organisá un manera bo sa un mini futbòl tornoi ku nan Anto ku bo ta hasi e promoshonnan ei tambe bai afó. Dus e trabounan ei ta hopi, pero awor aki e konsentrashon ta ku nos ban drecha reskatá nos dòk. Bek. Esei mi no mi tene riba e lista. Pero nos tin ku Sí. traha riba nan. Sí. Nos no ta skonde pa yun dolor di kabes, nos ta enfrentá nan pa nos por bai ku e reto pasobra nos tin ku ban drecha nos nos shipyard bek. Ok, ok. Señor Minister, nos a bai hasi un pausa pa esnan ku ta hasi nos programa posibel. I ora ku nos bini bek, laga nos papia un tiki di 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 nos dòk, si tin algu di anunsiá, algun adelanto, i tambe e reto ku nos tin nos dilanti ku apertura di frontera ku Venezuela. Reto komersial, reto turístiko, algu di lokual nos por saka hopi fo'i dje, pero nos tin ku analisá kiko ta e probabilidatnan ku tin i e kambionan tambe ku a ser introdusí pa e temporada nobo aki. Nos a bai kumpli ku algun anunsio i djis nos ta bèk. Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. E ta kon mi ta hasi djaluna mi ta bai dòkter. Ay, bo Squidi, no preokupá. Lap de mi a ta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ku mi por prek mañan anto? Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i mèrdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ay, bo sa ta p'esei mi stima e lugá aki, bo sa. Ey, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Televidentenan, nos ta bek ku mas di nos programa na nomber di LabdeMed, Laboratorio de Médicos, un organisashon ku a lo largo di su eksistensia a demostrá su kompromiso ku e palabra konfiabilidat. Ora ku bo ta risibí bo tèst di laboratorio, e kliente òf e pashènt, e dòkter, tur hende mester tin konfiansa riba loke ta risibiendo komo respuesta despues di un eksamen. Despues di un test pa asina por kuminsá e tratamentu ku e trankilidat òf ku e e seguridat di loke nan ta bai realisá. Ta p'esei nos ta rekomendá bo e servisio di LabdeMed no solamente pa su konfiabilidat pero tambe pa su fleksibilidat ora di duna servisio ku te asta nos ta pone un laboratorio den bo kas. Si bo no por yega serka nos, Nos ta yega serka bo. LabdeMed Laboratorio de Médicos. Na nomber di Bon Bini Supermarket, e lugar ideal pa haci compras den e miho ambiente, un ambiente di famia, un ambiente di cas, un ambiente cozy y caminda nos tin especial interes den e servicio. Nos a menciona awe diferente bia e palabra servicio, pero na Bon Bini e Énfasis ku kada un di nos trahadónan tin den su prinsipio ta servisio. Bon servisio pa kada un di nos klientenan sali ku un smile mas grandi ku esun ku nan a drenta kuné pasobra Bon binita bo kas! I na nòmber di Sambil, Sambil tin e kalendario pa luna aki di april kompletamente kla pa bo bin disfrutá no solamente di e preisnan ekselente pero tambe di e ambiente ku Sambil ta krea den kada okashon. Keda pendiente, paso manera nos a indica algun dia pasá, nos a bini cu e jornada di, di, di nos programa, nos ta bek cu nos programa Ban Papia di Salud, e bia aki como un seccion, y nos a bay combina cu algun actividad interesante cu ta tumando lugar den Sambil y cu a cuminsa siman pasá cu e jornada di salud cu Labdemed conhuntamente cu Sambil a realisa. Sambil, mas cu un centro comercial. Nos ta conversando cu Minister Ruisandro Cijntje, Minister di Economia y Turismo. Señor Minister, un pregunta cu mi tin prome cu nos papia un tiki di e dok. E e hotel cu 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 a pone den funcion of cu ta bay pone den funcionamento como un school cu cu nos a comprende ta tin un soft opening a banda di Clarion Hotel y bandanan. Ki dia ta cuminsa e funciona y y kico ta realmente e e idea cu Esaki ta un un proceso tambe cu. Mi tin ku chèk esaki pa mira bo e datosnan mas korekto di e funshonamentu. E ta un joint venture ku ODC Modrians di Hulanda kaminda nos a ban prepará riba nivel tres i kuater nos alumnonan. Dus esei mi ta bai debé bo e kontesta ei pasobra mi no a para ketu ku el a kuminsá kaba pero mi sa si ku ta tin e preparashonnan pa e kuminsá e aña aki. Ok, pasobra esei ta un dje kosnan ku mi ta kere nos tin ku, pero no nesesariamente, manera semper mi ta bisa, nos kada bia nos ta laga kos den man di gobièrnu, den man di ken, kada un di nos, na promé lugá komo siudadano, pero komo doño di trabou, komo direktor, komo hefe, komo supervisor, Nos tin ku no solamente eksigí di e trahadónan, pero estimulá e trahadónan. Hesus m'a keda kontentu siman pasá ora ku m'a mira kon un mucha yòn, yu di Kòrsou di adopshon, el a nasi na Palmira, Colombia, nos amigo Yeye, den trahando komo komo waiter na Iguana Café, a topa un persona ku el a rekonosé komo un artista ku a bin ku un barko krusero. El a hasi e pareha aki, e dos persona aki, namorá di Kòrsou te ku nan a bini bèk siman pasá i nan a bin pa kanta ku un show ekstraordinario ku Adalberto Santiago, un leyenda di salsa di Streanan di Fania a bini. Ke men un promoshon chikitu di un persona ku a estimulá nan. Enton si kada un di nos ta hasi di kada turista un bon un bon tarea, un un bon ehersisio di trata nan bon, duna nan un guia, si nan ta si bo ta mira ku nan ta nan no sa unda nan tin ku bai yuda nan, esei ta un kosnan chikito ku nos por aportá kada un di nos komo siudadano. Minister, e parti di dòk, ki ta pasando ku hende ta hende ta un tiki preokupá ku si e negoshi ku nos a hasi ku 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 Damen ta fofo ku e no a duna resultado i kiko nos por saka afó ainda? Sí, mi ta kere ku e preokupashon ta real. From day one, bisa ora mi a drenta ku mi a kuminsá tuma nota di tur loke ku a sosodé rondó e dama, mi ta bisa dama nan haña un trato di hanskun, bisa sa hanskun di felpa i nan a sigui bai. Anto awor aki nos a den e di dos concession, e aanpassing, nos a bisa no, e kosnan tin ku bai i kana konforme regla. Anto bo ta mira kada bes ku tin un purbamentu di algu, e siman ku ta bai bini aki e gerentenan di Damen Hulanda ta lo ta na Kòrsou, anto nos lo hiba e kòmbersashonnan fuerte ku fuerte, eigentlik ku e rèspèt nesesario, pero si fuerte pasobra mi ta kere ku ta yega momentu ku nos tambe tin ku laga kuminsá respetá. Anto hopi bia e menasa Ta ku e tin shen ochenta yu Kòrsou ku ta pèrdè trabou. Esei ta doloroso. E ta hasi doló, pero awor aki nos ta bezig ku mi kolega Silvania pa nos wak ku nos tin un plan tòg pa nos por garantisá algun salario. Anto di tal forma si akaso yega dje leu esei nos por tin e un stabilidat. Pasobra bo mester tin trankilidat den bo den bo dòk. Dus si si e kompania no ta duna e trankilidat bo mester buska unu si ku ta duna e trankilidat. Anto por ta pa ami sinta kinan trankil pasobra a bisa no e ora ei no ta nada ta bai buska un otro. P'esun ku ta tras si ta hasi doló pero mi ta kere ta hasi mas doló ku tur dia di nobo bo ta den un espektativa epa mi tin trabou awe mi ta kobra mañan mi no ta kobra esaki dus e ta hasi e hende muchu mas insigur. Ku bo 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 sa ku epa laga mi pasa den stijf dos luna, tres luna, kuater luna mes, Pa e kos por pero mi ta normalisá. haña algu si ku ta garantisá stabilidat. Pasobra niun instelling finansiero tampoko bankonan kada bes ku bo bin bo ta bisa mi ta traha einan nan ta keda wak bo skèn nan ta bisa bon tin tin mi por konfia òf hende ki ta pèrdè trabou aki par di dia. Dus Tur esakinan ta pone ku e e e e persona, e trahadó no ta desaroyá tampoko. Pasobra e por hasi un lei ne bon, e por hasi un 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 pa pa un outo, pa nada, pasobra no ta konfia ku tin stabilidat di trabou, garantia di trabou. Anto esei tambe ta hasi sigui kaminda mas doló. Pasobra mi ke tambe pa e trahadó ta trankil, ke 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 ta rustig, ke por produsí tambe. Pa hisa e nivel tambe di produccion, pero si bo tin bay tur dia bo ta den ansha, mi sa cu mes cu bo por funciona manera bo tin cu funciona. Dus ta pesey e e conversacionnan ey nos ta bay tene nan cu damen hopi serio, anto pa nos tambe como gobierno fiha un posicion ki direccion. Acerca mi direccion ta hopi cla. Si nos no por kumpli, nos tin ku buska unu ku si por kumpli pa nos. Anto pa hopi aña nos a aseptá hopi kos, nos a mira e solushon un banda so, kaminda mi ta kere nos tin kuminsá mira muchu mas alternativa. Den mundu tin yen alternativa, nos tin ku wak otro alternativa tambe, anto tin bia tin bia bo tin ku laga lòs pa bo bai i haña algu mas mihó. Dus esei tambe ta un di e e mensahenan ku nos ta nos ta hiba dilanti pa e e trahadó anto no keda ku e miedu ei. Pasobra e miedu ei no ta laga bo desaroyá i laga nos krese. Dus esei ta lokual ku ta trata dame. So mi a heredá algun dje problemanan aki Curoil e parti di gasolin, kualidat di gasolin. Kon ta bayendo ku e rapòrt di. E rapòrt por fin di seis e mi ta haña un draft kasi finito so mi haña konsèpt promé awor ke draft anto di diesshete mi ta haña e final draft e final report eigenlijk anto esei ta nifiká e ora por fin mi a finalisá henter e e proseso aki ku nunka den historia di e pais aki no a hasi onderzoek aki ku un resultado. Anto e ora ei nos ta mira tur loke ku nos tabata guess kiko ta, ke ta bon, ke ta malu, ke ta di blend, ke no ta di blend, anto kiko nos ta ban hasi. Pasobra pa mi ta mas importante kiko nos ta ban hasi, ki kalidat nos ta ban importá, ke ta nifiká tambe, unda nos ta bai busk'el ku nos ta mira e ora ei online e e lokual ku nos ta pidi aki ta esei, anto na unda e ta ñe ki preis e ta. Dus mas transparensia, miyon kalidat, anto e ta nifiká tambe por ta si e subi mes pero bo ta pagando ku bo ta bo outo su mantenshon tambe ta baha pasobra bo tin un miyon kalidat di gasolin. Dus. Ke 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 nos ke espektativa nos por tin minister pa loke ta Preis, pasobra ya a anuncia bahada di preis, pero mi ta comprende cu nos ta depende di e fluctuacion di e preis pa bari internacional. Pero nos mira ki ta bay pasa awor aki ora Bopec a sali anuncia cu preisnan ta bay subi riba plano internacional. Ma nos hopi bia na Corsou nos tin un, nos ta lubida liye. Nos ta lubidá ku ora a bisa no, si isla sera nada no ta sosodé. So kòrda bo nos ta bin ku e produkto petrolero akinan, anto akinan nos ta produsí nos mes gasolin. Awor aki nos ta mira epa, nos tin ku importá e gasolin. Anto ora e ta subi riba merkado internashonal, Kiko ta nifiká pa nos? Pasobra awor ku nos tene at all den nos man, dus nos tin ku paga e transporte, nos tin ku paga e preis, nos tin ku paga e inflashon, anto nos tin ku paga henter un infrastruktura tambe pa mantené gasolina aden. Ke si e preis outomátikamente ta subi. Apesar di esei nos a logra mantené 41 sèn abou. Dus 25 sèn di aanschrijving ku a bini di parti finansia, anto 17 sèn ku mi a bisa RDK ku ta e komponente B3 ku Curoil, mi ke pa bo sa refinansiá esaki pa mantené e preis den un periodo ku preisnan tabata bai sky high. Pero ta yega un momento ku bo no por sigui mantené esei, pasobra e ta bira inresponsabel. Ta p'esei mi a bisa tambe for e kuminsamentu, populismo ta pa un ratu, pero e realidat ta bin topa bo. Dus bo tin ku prepará pa nos por overbrug. Anto nos a prepará esei, pero banda di esei nos ta sigui hasi esfuerso pa wak ku inderdat tin ruimte pa nos baha mas. Anto kere mi, si tin ruimte nos ta bah'é. Ta p'esei pa nos por tene un diskushon zuiver nos a encaminá e proceso cu yun otro prome no a pone sèn pa haci onderzoek aki. Mi a bin mi di anto e sèn mester tei pasobra si mi lanta comision mi no pone sèn ta miyo mi no a lanta e comision pasobra e comision ta lantá sin man sin pia ta lantá morto. Dus nos ta haci esaki pasobra nos ta cana e caminda pa nos por finalisa e trabou pasobra esey mi a bisa semper e resultado final Ta konta, anto mi ta kana pa mi yega na e resultado final. Anto nos ta kan'é di un forma trankil, un forma zorgvuldig ku nan ta bisa, pasobra bo tin ku tene kuenta ku tur aspekto den henter e trayekto aki. Anto esei nos a hasi awor-aki, e rapòrt ta bai ta kla, nan ta entregá mi, anto e ora nos ta sigui pa wak henter e keten aki. Kon ta kumpra, unda ta kumpra, e strategia di kompra, Dikon ta kumpra dirèkt, dikon no ta kumpra dirèkt, tin asuntu di hedging, nos a tende di dje kiko ta su konsekuensia. Dus nos tin ku hasi kos pasobra nos a mira na Aruba a hedge, kiko el a nifiká pa nan pasobra ora e bai robes tambe tin un konsekuensia devastador pa bo pais tambe. Dus ta hopi kos bo tin ku tene kuenta kuné, anto bo tin un karné ku profeshonalnan. Anto komo minister, komo polítiko nos ta para responsabel i tuma e desishon ku ta kombiní e komunidat. Esei mi ta para p'e, anto mi no ta wak e parti di individuo, mi ta wak e interes general. Anto den interes general ta tur hende ta kai aden, pump holder ta kai aden, gasol e esnan di car dealersnan ta kai aden, e komunidat ta kai aden, tur hende ta kai aden pasobra Ta un totalidat, un balansa bo mester krea. Dus e no ta pa bo trek yu hende for, e ta pa bo krea e balansa anto pa tur hende ta hustu den e komunidat. Pues, esei tambe ta kanando su kaminda. Mi ta kontentu ku awor ke e speed a subi pa di forma ku nos por yega mas serka pasobra e komunidat no por sigui warda mas. Nos haña un manera mi a kuminsá splika un desaroyo di un pais ku tur kos ta bin pega den e garganta dje bòter. Kasi nos a keda kuater aña será ku Venezuela. Ya. Esei ta e punto ku tambe mi ke nos a sobra ainda un par di minüt. Nos ta yegando na final pero mi no ke sera e programa si nos papia un tiki di e apertura di frontera ku Venezuela. Ki ki nos tin un reto grandi nos dilanti ku nos por ya E tin su beneficio, e tin tambe su, su, su consecuencianan kuné, eh, control necesario, etcétera, etcétera. Nos a tende gritonan, por ehempel, di algun sentido ku, ku, ku tin mucho requisitonan p'e barconan di fruta bini. Kiko tur esei ta realidad? Bueno, mi ta kere ku nos tin ku wak e, e henter e contexto diferente. E prome kos ku nos mester ta gewoon contento kuné ta ku a habri frontera. Habri frontera, si. Pasobra ta den mundu ta Kòrsou ku Aruba, Boneiru so ta será pa ku Venezuela. Si. Merka mes ta bri ku Venezuela, Hulanda ta bri, nan ta hasi negoshi, nos ku ta einan nan mes ta será. Ke si ta algu ku no ku mi no por denk pensa kon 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 esaki a bira realidat, pero el a keda kuater aña. Ora bo ta tin un situashon kaminda e kosnan, manera mi a kuminsá bisa, di kòntròl no ta in place, bo ta krea tambe fasilidat pa tur otro kos sosodé. Ilegalidat ta bira mas faktibel, etsetera. Ora bo kuminsá pone regla, regla normal ku ta konta tur otro kaminda, e ta manera kos ku pa akinan so lo bira straño, pasobra nunka ta tin. Anto e tipo kosnan nos no mester stroba e desaroyo. Si bo no ke mantené bo na regla, no bin. Si bo ke mantené regla, no, bo ta bin. E reglanan ta wòrdu evaluá. Si ta bèrdat e ta asina kompliká ta pase an. Pero nos mester por garantisá si. Tin sali for e punto di bista ku tin regla. Regla no. Nos mester por garantisá si ku mi sa presis ki bo ta bin kuné, anto bo tin ku kumpli ku nan, si no e ta bira algu pa loko. Nos no ke desòrdu. Nos ke keda mantené así ku mañan ku Dios ke Venezuela no ta bisa si ta bo santa smokkel mi oro, mi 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 kosnan atrobe manera tabata e problema. Dus mi tabata mi ke garantisá sierto kosnan. Anto di nos tambe e ora mi por bisa presis kiko a bini fo'i Venezuela kiko a sali fo'i Kòrsou bai. Dus mi no ta mira nada robes aden. Anto si e kos ta kompliká, nos ta nos nos ta evaluá, nada no ta bentá den beton. Dus ta evaluá periódikamente anto ta sigui bai pasobra intenshon ta ku bo tin ku krea un komersio liber, un komersio faktibel ku por yega na bahada di preis. Pero mas importante ta ku tin hopi mas negoshi ku por sali for djakinan. Pasobra tin businessman ku por bula bini, e parti aerio ta habri, por bini mas konekshon, mas aktividat. Dus bo ta bira mas konektá den mundu. Dus esei, esei ta e parti mas importante ku ami ta mira. Ku henter e abrimentu di Venezuela i hopi konsentrashon a bai riba e barkitonan so, pero tin tin lasonan muchu mas grandi. Awor aki bo por haña mas tantu bishitante, e por trese muchu mas benefisio. Anto nos tin ku wak e totalidat. Anto si tin algun hende ta bini ilegal, nos tin ku dile ku e situashon, nos tin ku kontrolá, nos tin ku pone nos reglanan, anto nos ta handle e situashonnan aki pasobra Keremi, ora e ta será tambe hende ta abi. Sí, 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 sí. Anto na Venezuela tin hopi mas tantu hende ku hopi mas tantu sèn ku ta bibando Sí. na Kòrsou aki. Korekto. Dus bo tin ku wak e oportunidat tambe. Korekto. Señor Minister, eh, Politur, Sí. ki ta bai pasa kuné? Mi a tende tambe ku tin kambionan na kaminda pa hasiel e mas efisiente. Korekto. Mi ta kere ku Politur tambe ta un un di e organisashonnan ku su E ta hopi importante den desaroyo di turismo asina grandi ku ta kresiendo enormemente, nan parti di duna servisio i tambe e nazorg si algu pasa turista ku nos no ke. Pero e ròl ta hopi importante, pero mi ta kere e efisiensia di Politur tambe nos mester por deal kuné asi. Dus. Manera mi a bisa, no ta pasobra un kos ta tuma lugá 30 aña si ta nifiká ke ta bon. El por ta tuma lugá 30 aña robes tambe. I un di e kosnan robes tabata ta ku despues ku polis a bai fi den Politur, Politur no a adaptá su su statutonan. E tabata ta un parti gewoon pa materieel, e no por a hasi operashoneel, pero nan tabata hasi el pasobra no tabata sa. Dus ora mi a bini mi a bisa nan e tipo kosnan aki ta ilegal, nos tin ku regla nan. Anto asina nos a kuminsá wak e efisiensia Pero lo bin kambio si. Klaro mester bin kambio. Mester bin kambio unu pa efektividat i tambe kon nos ta sèt hende in tambe. Dus nos ke papia e fin di siman aki ku tur stakeholders, papia ku nan, sinta ku nan na mesa pa nos por laga tur hende komprendé, mira, e kos ta bai pa e e mion, e efisiensia, anto nada no ta di yu hende. Korekto. Ke si e minister ta bin, e minister ta bai. Politur a wòrdu lantá, e ta di komunidat. Bo ta bin, bo ta duna bo servisio, bo tin ku bai ora bo tempu pa bai yega. E no ta bo yu. Bo por tin un sintimentu p'e, pero e ta algu ku tin ku sirbi e komunidat. Anto ora nos kuminsá kere ku algu ta di nos pasobra nos ta tei na su inisio, einan nos ta bai robes. Esei ta mi humilde opinion. Señor Minister, pa nos sera, kon ta bayendo ku Curinde i su promoshon internashonal, etcetera? Curinde ta bayendo hopi bon. Den e sentido ku por fin awe mi a adrès tambe den Ministerraad e asuntu di e LB-ham ku mester bin pa e wijziging na Koningsplein kaminda nos por atraé muchu mas tantu kompanianan. Anto mi a komprendé pa dia diesnuebe aki e lo ta kla ku mi por firm'é. E ta bin Raad van Minister aprobashon pa mi firm'é pa asina e kurinde pa kuminsá yena e e lugánan i nan. Dus por fin esei ta un bon notisia. Curinde ta hasiendo hopi tambe riba e parti internashonal pa promoshon i otro aña nos lo e aña aki lo mi tin ku bai ku nan Barcelona kaminda nos a tuma e bandera kaminda nos ta bai host na binti 24 e e e asosiashon internashonal di free zone na mundu na Kòrsou akinan. Dus tur esakinan ta yuda Pone lus na riba bo pais anto tin bia bo tin ku bai e aktividatnan pa bo haña rekonosementu pa bo tambe por atraé pa bini Kòrsou anto wak ki potensial e ora Kòrsou tin pa ofresé na mundu. Pues ta ainda nos no ta kaminda nos ta hasi. Nos ke bini ku mas servisio den Curinde tambe nos tin ku kambia nos nos model di hasi negoshi den Curinde pero e ta un algu ku ta den desaroyo mirando ku ora avionnan stoi bin e merkado a kai un tiki den otro. Dus ora bo ta wak hopi bia e konan ta konektá na otro. Ora nos pèrdè buelo, pèrdè tur kos, yuende no ta bini, otro merkadonan ta tum'é. No solamente pandemia, pero mi ta kere ku ami no sa te na unda, pero pa mi eksperiencia di pasado, Venezuela tambe ta tin hopi di haber ku e funshonamentu di Venezuela, cubanonan tabata bini na gran eskala, awor aki bo tin un problema pa visa, jamaiquino. Dus tur esakinan hopi bia nos no ta mira e e problemanan anto e problemanan ta tin hopi tempu. Pero manera mi a bisa tur ta bin prop awor aki den garganta di anto bo tin ku deal ku tur e situacionnan aki den un situacion ku no ta normal. Un situacion ku e pais aki mi ke sa prome bia den su historia nos a topa ku asina tantu challenge den un mundo kaminda tin un guera, tin inflacion, tin rafineria sera. Frontera ku Venezuela ta será des un kos nunka bisto pasobra nunka nos nos makina nos ku isla lo sera. Korekto, korekto. Sí, i i i kuné tur su konsekuensianan. Pa nos konkluí, un kos chikito ku ora ku minister a bisa e asunto dje trahadónan di Damen, mi ta kòrda ku den un entrevista un penshonado di isla a bisa mi ku su garantia di mas grandi ku henter su bida e ta tin ta di bisa ku e ta traha na refineria. Ta unda ku mi ta bai bin Pa mi fia, pa, pa, pa mi, pa mi hasi un lening, pa mi kumpra un auto, pa mi, mi ta traha na refineria Isla, esei tabata mi garta, mi karta di garantia. Niun hende tabata hasi ferfelu. Ke men e trahadónan di Damen kisa mester tambe yega na e punto ei. Señor Minister, nos a yega na final, mi ta agradesido pa e tempu, danki pa a a kompañá nos durante di e programa. Y succesful, éxito den e desaroyo di e trabounan. Danki semper nos ta ei pa informa comunidad di Kòrsou. Anto nos ta lo bai sigui informa muchu mas tantu pa e pueblo sa kiko ta e vision, unda nos ta bai, kon ta e kaminda ku nos ke kana, anto kon nos ke yuda e hòmber chikitu tambe partisipa muchu mas aktivo den ekonomia. Pasobra pa hopi tempu tambe nos hendenan keda atras. Ku nan no a haña un mente di ta bira empresario. Nos tin ku traha riba esaki tambe. Ya. Esei ta un kos importante i mi ta kere ku nos tambe mester desaroyá nos kreatividat. I semper, komo ta bisa, un no semper ta ei, un sí nos por haña. Señor Minister, danki un bia mas i danki na boso amper sintonia. Te na nos próksimo programa pa nos topa i bisa otro. Bon nochi, Kòrsou.